Afe. Afe, Leng-Leng, si Grandma Afe, ito. Ayan, tapos si Leng-Leng, si Mew Mew, Leng-Leng, yan, oh. Si hi. Oh, nagkikiss na siya. Good morning kiss ni Grandma. Oh, kiss. Grandma Pichi. Very good. Very good. Waila. Very good. Oh, andyan na naman. Ayan. Kiss din si Mew Mew. Ayan. Oh. The Three Musketeers. Ayan, oh. So cute. So cute, Leng-Leng. So cute, Leng-Leng. Kiss na Grandma Pichi. Ayan. Oh, good. Ang cute nilang tatlo. Ah, ito na. Nola. Ayan. Hindi yan makalakad si Grandma. Ay, tumain na. Yehe. Ako si kumain na siya, guys. Ito na.